Salut, c'est Hard Reset et aujourd'hui, je vais vous montrer quoi faire si votre lecteur Google TV ne s'allume pas et émet des bruits étranges. Comme vous pouvez probablement l'entendre, mon lecteur Google TV continue de faire des bruits bizarres et ne s'allume pas, peu importe ce que je fais. Je vais essayer rien. Je peux augmenter le volume, baisser le volume, mais rien ne se passe. Pour ce faire, il vous suffit de le débrancher délicatement de l'arrière de votre téléviseur, mais assurez-vous également de déconnecter complètement son alimentation électrique. Ensuite, au lieu de le rebrancher sur le port USB ou l'entrée d'alimentation de la télévision, vous devrez le brancher fermement et correctement sur une prise de courant murale standard et fonctionnelle afin de lui fournir une source d'énergie stable et indépendante. Je vais donc le faire tout de suite. Maintenant, débranchez le câble HDMI et rebranchez-le. Attendez un instant. D'accord. Je n'ai même pas eu besoin d'appuyer sur quoi que ce soit sur la télécommande et, comme vous pouvez le voir, le Google TV s'allume normalement. C'est parce que vous n'avez pas assez de puissance pour l'allumer correctement. Voilà, c'est tout. N'oubliez pas de laisser un like et à la prochaine.